wasaziwa naso anapezeka kuti mambo akafika kumene amaikidwa akasambala m'manda anapezeka kuti ndege sinapange bwinobwino iwonso apezeka kuti amwalira. Lero tamva uthenga kuti iwo wa vice president Dr. Saul Chilima pamodzi ndi anthu ena 9 amene anali ndege imene inawatenga kufika Mzuzu, kutoka Mzuzu akaende by road kukafika ku Nkata Bay. Wonse anthu aja amwalira. Ndi ndegemo mwa anthu 9 amene analimo wina analiso former first lady Mai Patricia Muruzi mzimawo usamutendere ndi anthu onsewo anzawo anali mene mundegemo kumasonde akasambala wonse mizimewo usamutendere. Andi dziko ngati Malawi kutaya anthu 9 kumaso kutaya akasambala masiku olonjezana msabata imodzi ndi chinthu choopsa kwambiri, chinthu lina kuti kuvuta kwankhola ndi kuti chimene ungaikepo mulomo wake kukhala wovuta kwambiri. Andi anthuwa anali ndofunika aliyese ndofunika, koma anthuwa ndikuti tsopano anafika stage choti athandize mtundu wa Malawi dziko lipindule nawo mochuluka maphunziro awo, ma-experience yawo, zochita zawo, ayenda bwino anthu kuzafika pamene afikapo. Apo tsopano lakalakhala kuti akupereka kuziko zimene dziko linapasa maphunziro awo ndi experience. So pamene papena ndi chinthu choti tosefe tindi chisoni mabanja awo chisoni kuNkhata Bay tindi chisoni tiwapepese kuchewu tindi chisoni mabanja awo osiyanasiyana kubaraka ndi ena wonse ita amene nafoka pano sitinatolere kuti amatokera kuti konse kumabanja kwawo ndi kumeneko kulira kuti mwina zizatenga zaka zambiri chifukwa anthu sanali wokha amayang'aniraso ana abale awo ndi amayang'aniraso zinthu zimene amachita. Tisere anzathu amene vice president kwatula kuyang'anira namba 2 wa dziko la Malawi komanso naye ndi chipani chimene iwo amachiyang'anira aneso ndi mabanja amene amayang'anira. So ndi zinthu zoti zomwe zichisoni kwambiri. Tingokhulupirira kuti mwina Mulungu yemwe amadziwa kutonthoza atithandize dziko ili atiyende bwino pa njira iyi chiloti anthu ambiri mitima yawo ili mwamba ndiyosweka iso mwamba ndikosavuta kuti poyankhulapo munati zivanthu zosakhala bwinobwino chifukwa kuti maliro ndi chinthu chovuta kwambiri. Amaoneka opusa awophweka akakhala kuti mwina alipena pache, koma akakhala kuti akuta dziko choncho ndikukhulupirira kuti chinthu chovuta kwambiri. Makambapo kuti imfa yabwera pa nthawi yomwe dziko la Malawi linafika kuti lipindule ndi mioyo imeneyo. Sindikudziwa kuti mwina tikabwerera kumbiri inuyo mwapangapo ndale kwambiri, mwatsogolerapo makampani, mwapanga zochuluka, tikakamba za vice president omwe atisiyawa munawadziwa motani? Vice president wankhulupirira kuti Malawi ambiri amawadziwa, tosefe timawadziwa koma timawadziwa mosiyanasiyana. Koma chimene nganene ndiona kuti iwo akhala moyo wapamwamba kwambiri. Wapamwamba ndikamati wapamwamba wachisanzo wa Malawi ambiri. Olimbikira kugwira ntchito, olimbikira kukhala maphunziro apamwamba. Pamene kuchoka kunokuchensa college sala asiye pomwepo mpaka nazatenga kukhala panopo Dr. Kumwalira Dr. Chilima kutanthauza kuti anaonjezera maphunziro awo komanso anatumikira kampani yaitero jamabwino. Kwa ine ndipo atumikira pa nthawi iwaja amatithandiza kuyang'ana chipani cha UDF chansapazi president UDF wing machiko meakula kuvuta kuti anyamata akhale koma iwo anali mmodzi wa anyamata wakuluakulu
amene amatithandiza kuti tiyendesere chipani chakitichefuya. Tanthauza kuti mmene anali ku Chansa College anali akupanga kale za ndani. Sinakopa utazipanga za ndani komanso amaona kufunikira kuti zisinde panthawi imeneyo kuchokera ku one party kupita ku multi-party. Zonde kuti adalopa nthawi imenezo timozi ndiulendo wakudombolemana mali otengera nyamata wasewa malipo nawo ena anzawo sinachula kumalipo amene anakuthandiza so nayo kumatithandiza kuoganize ifana kuorganize chipani cha UDF kuchotsa kwake ndachoka kusanasiye anati munthu amene afuna kuti dziko lisinthe anatengera mbali wambala kuti kuchoka apo anapitira kugwira ntchito yawo yacho anazopanga rais akhala managing director wamkulu kwambiri muchipani amene kampani yake so kutokapo ndipene anazosankhidwa kukhala vice president wazikwa Ramalayo ndiye professor Johnson kutokapo ndiye anayimisa chipani chawo zakhala One Alliance ndi atonse ikakwera kale kukhala running class of vice president so ndi munthu amene kuti ndale zina zabire pantuda kumaanali ndonomeka ndi background kuzafika apa munthu kuti pano business anatukuka paka uzafika pamwamba pamodzi uzalwa kundaya anakweraso uzafika vice president akumaliza apa ali vice president matemu yachiwiri kutandopa kuti ndicho akhalamu ndale atukwa nawo zikwe ngazabona zinachitika pa period yoyamba ya profesa IPM ndoti achilima national mbali mosi ngati apa zichitika zabwino ndachekwera ndoti achilima somo anazi mbali mosi yazabwino zimenezitika andapa tulena kuti akuchokera ku South Korea kumene anatuma president. Chabwino tili ndi olemekezeka Humphrey Mvula ndi padakali pano tingokumakayi pang'ono tipitirira ndithu kukamba program imeneyo yapadera. Tikulandireni pamene tikupitirira ndithu ndi program imeneyi yapaderadera ndikhalenso ndikucheza ndi omali osiyanasiyana kuti azitipatsa zochitika padera mwawo. Tiyambe ndi msanga emwe ali ku Lilongwe. Isaac Jali ukundimva? Ndikuva blessing. Mwina koyambirira tatipatse chithunzi kuti ku Lilongwe padakali panopa kuli zotani? Pano ndili kuno tsopano ndiku Dalo lapa Leply kampani ya Leply kuno kunzimba. Pamene panabwera ndege ziwiri, inayo tayiona kuti ilemba Zambia, inayo ndiyoyera imene yanyamula mitembo yonse mitembo 10
aimene isanelebe kuti taberenge kuti achokera kuti koma ndimene abwera kuzinyamula mitemboyo. Tinabwera kuno kuchokera ku malo kuja kumene kwachitika ngozi ya kufungwa kuchoka kumene zafika kuno mwina pafupifupi 25 kilometers ndi kumene tinalowera. Choncho pakati pano matupi anyamulidwa pakati pano matupi anyamulidwa ndithu kuchoka pano pa Leply ndege imene yayoyera imene inua matupi onsewo kumapita ku Lilongwe. Ndipo ina imene tikuti kuzambiyayi inabwera mbuyo mwake kutsatira ulendo umene wobwerera wopita ku Lilongwe. Peter Magawa ku Nzimba kukhulupirira kuti ndinene kuti ntchito yonse yafika kumapeto eti. Hello? Hello? Chabwino tipite kwa Isaac Jali, ukundimva Isaac ku Lilongwe? Ndikumva blessings. Tatipatse chithunzi cha mu Lilongwe kuti padakali panopa kuchitika zotani. Ndimalankhula ndi Peter Magawa watitsimikizira kuti matupi kumeneko anyamulidwa kupita ku Lilongwe, koma iweyo timafuna kuti atipatse chithunzi cha mu mzinda wa Lilongwe. Kunena za kuno ku Lilongwe zinthu sizili bwino kwenikweni chifukwa choti anthu ndi okhumudwa. Kuyambira chakumama kuja pamene chakumasana kuja pamene President Dr. Lazarus Chakwera anali ngozi imene yatigwerayi enda miseumu taenda misika amachita business zawo kumasuka amakhala akuchita zina ndi zina ndithiniko kuti mwina wake nawo sapezeka ngachepe momasuka anthu pano ali kumakuma anthu ndogwetsa nkhope chifukwa chokhumudwa kwambiri sanayembekezere kuti anthu zikuchitika pamenepa. Mmadziwa kuti zachonchi zikachitika anthu amayembekezera kuti mwina zinthu zikhala bwino, mwina papezeka anthu opulumuka pa ngozi ngati imeneyi. Koma kumva kuti anthu onse amene anali mu ndege imeneyi atayika ndi mzinda wa Lilongwe ndokhudzika kwambiri ndi ngozi imene yatigwera. Ndiye kunena za mu mzinda wa Lilongwe kunoko anthu ndi okhumudwa, si Lilongwe uja amene amakhalira wapokoso wokuti mwina anthu akukangalika akutani ayi anthu panopo ndiozizidwa nkhongono. Ndiye mwachidule ndi ngotero ndakumana ndi anthu angapo mukuona ngakhala ana skulu kuona kuti ayi ndithu akuoneka okhumudwa wina aliyense a business okhumudwa. Ndiye mwachidule blessings tingonena kuti ndi ngozi imene yazizilitsa nkhongono za anthu mu mzinda wa Lilongwe. Ndathokoza kwambiri Isaac Jali, ndibwereranso kwa iwe kanthawi kena koma padali pano tipite kwa Mayeso Chikadzula. Mayeso ukundimva? Mayeso Chikadzula? McDonald Chiwayula. McDonald Chiwayula? Yes. Aha, kabino. Iweyo wakhalanso kuyendayenda ndamva kuti ukupita ku airport. Tango tipatsa chithunzi kuti kukuchitika zotani mbali yomwe wayenda. Chabwino blessings mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atayankhula kwa mtundu wa Malawi za ngozi imene yatigwera. Ine ndinapita ku nyumba kwa malemu wa Vice President Dr. Sawa Chilima kumene naona anthu osiyanasiyana amene anayindithu ndi nkhope zachisoni. Kumacha tinaona Madam First Lady Madam Monica Chakwera anabwera ndithu kunyumba kumeneko zakhuza zovoters. Komanso kupatula First Lady akuluakulu amabungwe osiyanasiyana naona konso mayi Rebecca Tadonto UN anabwera kumeneko kunyumba ku area 43 kuzakhuza ndithu zovoters. So tachoka kunyumbaku napita ku Malawi Defense Force Air Force Air Base pakumene mayembekezera kuti ndege imene nyamula matupiwa ifikira kumeneko. Tinaonanso maambulasi wopitirira 8 amene anabwera ku Air Base kukhala tcheru kuti matupi akafika
anyamule komano programu ya sintha pamene ndikulankhula apa tili munjira tikupita ku Kamuzu International Airport kumene no kufikire malebe amenewo ndiye pakali pano mwenali update imene ngapereke timene. Ndathokoza kwambiri McDonald, tibwereranso kwa iwe kanthawi kena. Chabwino zomwe kwambiri amvula mwatino mwina mfundo ziwiri zomwe zakambidwa kwambiri. Yoyamba ndiyonena kuti kuli chisoni kwambiri ku Lilongwe, kuli chisoni kwambiri chigawo chakumpoto. Inunso ndikukhulupirira kuti mwayendayendamo mukandayamu mwayendayendamo mukanda awiri atatu mukuona kuti nkhani imeneyi yakhuza chigawo chakumwera. Iya chiko seno katika chigawo chakumwera kunonso kuyambira dzulo angokhala okhumudwa amakhala ndi chiyembekezo kuti nthawi zina Mulungu amatha kupereka or amatha kuteteza ngakhale pamene so panapezeka kuti anthu ambiri kuchama maono chifukwa sikumabwera information iliyonse ndi sanali kutakasuka omasuka kwambiri pamene president analankhula masanawa pamene panopo mtawuni mwachemu zonse zimachitika zoyimbayimba zoyendayenda zopanga zinthu zambiri ambiri anthu kumapita makwawo kumabwerera kumayimba kwawo kuti mwina akakhale akati kupanga observe chisonichi kuimba kwawo. So chisonicho chakuti dziko lonse achilima anali munthu wabwino, anali munthu amene ndikukhulupirira kuti amayi ambiri anali naye chikhulupiriro kaya uli chipani chanji kaya uli chipani chanji unalibe nkhawa ngati unali ndi maganizo osakhala bwino akukhala a competition kuti amene imene akutiposa muzochitika zina koma anali munthu wabwino. Komanso kuboma ilili mwina anali mbali imodzi yabwino because amapanga zinthu zake mwabwinobwino samulongola analibe kwiyo analibe kuonesa kuti uyu akudana ndi china chake or sakukondwa so anali munthu wabwino. So munthu wabwino akachoka pano pamalo pano makhumudwa kwambiri. Analambapo Dr. Chakwera kuti iwo akuthokoza Mulungu kuti mu nthawi yawo agwirapo ntchito ndi wachiwiri kwa mtsogoleri emwe ndi wachiwiri wawo emwe ali omvera kwambiri emwe anali munthu omapanga zinthu mumodzi ndi mtsogoleri. Iyite chipangano icho ndi chinaso chimene kuti chatikhumudwitsa ambiri ndikukhulupirira malawi ambiri choti muzaka zambiri kuyambira matipate ubale pakati pa mtsogoleri ndi wachiwiri wake mwakhala wosakhala bwino. Iwonso malemu anagwirapo ntchito ndi mwina ndi Mutharika ubale wawo sunali wabwino kwenikweni koma mmene akhalira ndi Chakwera achili makhala munthu womvera kwambiri. Tikamaona ino yatolankhani mati ma-optics thunzi tikamaona mwina akuperekezana pa airport akulanda akutumidwa munthu amatumidwa ndithu amakagwira ntchito ane nthawi zonse kapachedwa ntchito ake pobwera kumeneko imakhala ndi malizatsi abwino zimakhala zinthu zabwino andisamapita ndikantima kuti mwina ine anditumiranji koma amapita ndithu kugwira ntchito motumika bwino koma kuyikapo nzeru zonse andi amayika luntha lake kuti ntchito imene atumidwa ikhale yabwino. Timaona ku masiku awiri atatu apitawo ali kusowa amalankhula ndithu amatumikira dziko lino molikonda komanso anabwera kumeneko anatumidwa kuti akhale nawo kwa amaliro sananyinyirike kunena kuti ndatopa ndena mawa zambiri anapita kungoti amanena kuti nthawi zina munthu sumadziwa chimene chikuza mawa choti mwina ni Mulungu yekha amene amatikonzera watu wa mawa chifukwa chimene malemba amanena kuti sungakonze kuti ineyo ife katipedza pati komanso nali munthu amene wokhulupirira kupembedza komanso wokhulupirira chipembedzo samachita manyazi ngakhale vice president kuti mwina zikhala nawo mu zinthu za chipembedzo or zotumikira anthu or zothandiza zothangala anthu osiyana-siyana
ndi munthu amakhala ndi chisoni kukhala kuti mwina pali pachika pali maliro samanyalanyaza kupita amapita m'mizi kukakhala nawo maliro menemo kukakhala pansi ndi ma vice president ochepa osichepesa choncho and ofuna kutumikira president wawo mupanda teoyonse andi ubale waiwo achakwera sindikukhulupirira kuti moyo wawo azapezanso munthu wina amene angazakhale nayo ngati vice president ngakhale kuti anayo osiyana zipani makhala bwino ngati mene makhalira ndi malemu sindikukhulupirira kuti mene angati kumpeza sindikukhulupiriranso nkhale kuti azipita msogolomo akhala munthu okondwa choti ataya bwenzi ataya munthu amene mwina anali nzawo. Nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Mwina tibwerere mbuyo pang'ono tikambepo za former first lady omwe alinso ku lanthu omwe atisiya pamuzi waupsayi. Inuyo tife odala programu chifukwa mwakhalako ndithu maboma angapo mdaleze munaziyamba pakanthawi. Former first lady Ashaniu Tsimbiri munawadziwira pati? Ashaniu Tsimbiri handi mbiri yaitali kwambiri andi ofunikira kwambiri mwana singayira kule kwamwana ndilibe permission yoti ndiyira kule sanali munthu andale zoti za public ndanaima ngati MP koma ndikupira kuti Ashaniu anali munthu wabwino kwambiri anamenya nawo mkhondo wamatenga nawo anapanga nawo mbiri yopanga nawo zapatipati chifukwa misonkhano yoyambira mbuzi nawonso imakapakikira kunyumba kwawo sunda nawo kukhala munthu ongopezeka kuti koma amakapana kunyumba kwawo alikali akazi ambuzi andi anthu amakupana kunyumba kwawo so ku central kumeko amakhala kunyumba imene kuti azimayambiri mwina makhala ndi mantha nthawi imeneyo azimaya sina zimene zili panopo kuti aliyense amatha kulankhula nawo kukhala ndi mphamvu koma inazoopsa nthawi imeneyo moving from one party kuzafika umati party iwe kupezeka kuti anthu okuma na nyumba wanu kuti apange amatipati kumakhala kona ulimba komanso amakhala bwino sindikukhulupirira kuti alipo munthu chipani cha UDF amene anapanga ndale kuyambira 1994 kuzafika pa 2004 amene angakhale ndi mawu oyipa onena za Ashaniu ndi kuti mwina oyipa ndi yeye chifukwa Ashaniu anali mayi wabwino anali wolandira aliyense kunyumba kwamwe ambuzi ndi munthu wolandira wachokhala bwino koma anenso ndi munthu mayi amene anali wabwinonso ndi amapanga compliment kuno bwino anali munthu osakwiya osamana osakhala ndi maganizo ena achipachabe komanso ali ndi ana iwowacha chimene chindi chikuwawa kwambiri panopo choti ali ndi ana ali kunja ana amene aphunzisanso mokwanira pamodzi ndi amunawo akhala nawo bwinobwino so ndi zinthu zotinganira mbiri yawo ndi yabwino andi basi anayeso mayi wachisoni kwambiri chifukwa chimene anakaenza kuti osakalire nawo tiwamamjona alafika sambara wamziwa ndithu so zinayi zinthu zidezoti tataso munthu ofunikira kwambiri. Tikaonano zomwe zachitika kuyambira nthawi yomwe kunalengezedwa kuti ndege yonyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yasowa, taona president akubwera poyera kupempha Amalawi kuti tikhale limodzi, tigwirane manja, titonthozane, komanso kuti tichilimike m'mapemphero. Pambali pa zimenezo anapemphanso mayiko ena oyandikana nawo komanso mayiko omwe timathandizana nawo pa nkhani zachitukuko. Tikucheza ndi atolankhani athu ena anakamba kuti anaona ndege yochokera ku Zambia komanso mmene ntchito imeneyo yofufuza ndege imene kuona kuti kunabwera ena mayiko akunja omwe anatithandiza. Mwina mutatambasula kuti maubale ngati amene wawa amakhala ofunika bwanji mu nthawi yovuta nkhani nthawi yoliritsa ngati imeneyi? Ndizoona kuti pazovuta izi anthu ambiri abwera kumotithandiza ngati mayiko akunja mabungwe ndi
anthu ena odziwa zochitika ndizoona kuti kumene kuna ndege ina achiwapya ku Zambia komanso tinaonanso maripoti oti anzathu Americaso anatithandiza kuti atithandize pakhale chithandizo cha-evacuation search and rescue komanso ndi anthu ena ambiri amene anabwerapo panalinso anthu ambiri andali malawi momwe amene akangalikanapo kukhala nawo ma-students aku-mast nawonso anatenga madrone anthu ena ndi ena anatumikira kukhala nawo atithandize ubwino okhala bwino ndi anthu ndomenera choti maikowa sanavute adafikira komanso ndi ubwino okhala ndi mtsogoleri wa dziko amene ali ndi maubwenzi ndi maiko ena ndi mabungwe ena chifukwa ndoti yamango nyamala telefoni anthu adakamva kuti kuli mavuto paiwo wokha mazipereka chifukwa maona kuti munthu tikukhala naye bwino so achakwera pankhani ya mubale mwina sitingakhaleso tingafanirireso mmodzi wa atsogoleri amene takhala nawo mumadebate amene amata kupanga bwino choti anthu amafikira bwino iwonso amafikira bwino anthu ena so kuthandizika kulandira chithandizo anthu osiyanasiyana kukhala kwabwino kwambiri komanso mwina kutumikira kwa Malawi amene atsogolera kale mdziko momwe naona ngakhale Peter Mutharika anapereka uthenga wabwino wapempha Malawi kuti akhale pansi kuti akhazikike tikhalire limodzi mapemphero a Joyce Banda chimodzimodzi awasana Nkumalo ndi ena achipani obvious akuyutiye mnoso Michael Yatta anabwera poyera kwapempha Malawi kuti akhazikitsa mtima yawo kwanza so mwina kukhala bwino lokale ndi kukhala bwino kunja kumakhala bwino chifukwa otherwise pankhani ngati imene kachitika ngozi ngati zimene zizi anthu mumabalanika mmasopo ogwira makamaka tsiku ngati la Malawi limene zinthu zambiri ife mwina tilibe zipangizo zambiri zoti mwina tikakwanisire kupanga dilo ndi madisaster ena amene amatifikira so kukhala ndi mwayi woti maiko ena amati kubwera kuzakutumikirani kuza kuthandizani chinthu cha mtengo patali kwambiri koma chimenezi chimatengera usogoleri chimangati usogoleri kusegula khomo lako kuti bwerani anthu amabwera komanso zimatengera kuti kulankhula chani pa nthawi ngati imeneyi zikanakhala zabwino mwina zikanakhala kuti zinthu zikanachitika pena pache mwina zikanakhala zosavuta koma zinapangidwa nkhanga ya Chikangawa amene sanafike Chikangawa ndi chichire choposa mwina planta ni ndiose chire Kalango misewu yake ochepa ndezi uhandiwe munthu woti umagwira ntchito amene mumadzidziwa koma ndi chinthu choti chovuta ndi nthawi yoti dziko ngati dziko Malawi tikulira mitima ndiyosweka munakambapo mungodutsa kuti tikuyenera mwina atsogoleri athu akhale kutsogolo atifungatire aluzanitse mitima ikhale pansi mwina ndikofunika bwanji atsogoleri andale amipingo amabungwe osiyanasiyana mmodzi mwa atolankhani athu ananena kuti sikuti kwangobwera chalichoka yazipembedzo tinaonanso angakhale amabungwe osiyanasiyana akubwera kuwakuza imfa imeneyo mukuona kuti mgwirizano umene ndofunika bwanji mu nthawi yomwe dziko la Malawi tasweka mgwirizano umenewo ndofunika kwambiri choti kukakhala ndi ngozi ngati imene ichitika mitima imasweka ndi kosavuta kuti munthu ulankhule zosakhala bwinobwino kukakhala kuti mwina atsogoleri ndi anthu ena amene amatithandiza kuti yang'anira pa masiku athu masiku ndi siku makakati amipingo sangabwerepo msanga ndi kuti dziko likuza kusokonekera choti sizimasowa kupeza fiti pankhani ngati imene kuganiza maganizo baza mizingangochitika kozife moyo wathu timakhala ndi zolankhula nthawi zina zopasula chikuti tonse zingakhala kufanana maganizidwe so mwina ndikofunika kuti atsogoleri azipanga set the right tone makamaka anzathu amene akuchipani cha UTM tiwapempha kuti mwina atsogoleri
asina mkulazo manga chuka uyo nali msogoleri wa Chipani ngakhale kuti naso msogoleri wa dziko wachibiri kwa msogoleri wa dziko ndikuti iwo losi imene ndi losi yo ekulu kwambiri because wapanga affect mapita msogolo so mwina azitengera kuti iwonso akhale kukhazikika bwinobwino makolo asogolera ma traditional chiefs mafumu nawonso atithandize kutonthoza Malawi makamaka kakuncheuko kakwina ndi kwina kandi kunzimba kumene adakwatira kandi kuchilazulo kuti mwina anthu asalankhule mosefukira asapange zosefukira koma zitengera kuti iyi ndi ngozi munthuyo amapita pa ulendo wabwino wokamperekeza munthu wina amenenso anasiya moyo wake bambo Kasambala kunali kuyenera kuti wa vice president akakhale nawo pamaliro amene kunali kuyenera ndithu chifukwa Kasambala anali munthu amene wapanga zinthu zazikulu kwambiri mdziko muno konse anali zawo azawo sikuti Kasambala angokhala kuti mwina munthu wambayi vice president amene atisiya Kasambala anali azawo sikuti zinganeneso pano zinganeneso mokhota kuti matinene kuti ananaza awakhala nditho bakhala bwino pamoyo yawo amene akhala pamoyo anali anzawo so kulera kuyenera kuti apite kukayimirira achakwera komanso kukayimapo iwo kuti zangu atisiya neso ndipite ndikatumikire ndikakhala naye kumapa so anapita noble cause palibe munthu amene anayembekeza anakhala ndi maganizo oti mwina zakuti chitikishwa maliro wasewu yamba ndi awa asatizana uya ukapepesa maliro ena so zinaye zinthu zoti palibe munthu angayembekeze kuti limene zakhala bwanji so bwero mwina ndi chinthu china cha mtengo patali kuti tosefe tikhazikitse mitima yathu amene alipo kama asogolera Chipani kandi apita mtatika profesa ndi ena mbuzi ndi bwino kuti akawafungatira achakwera kwa nthawi imeneyi amayi Banda akhale nawo chifukwa mwina achakwera pana athodwa alibe akusowa kuti ndichita bwanji ndingapange bwanji zinthu zipangire kwa mtundu wanji mwina tingozisiya manja mwa Mulungu amene angathandize kuti sogolera kuti zimene madecision tipange apakatipo ma-reaction imene tipange apapa akhale ndithu ma-reaction abwino osawononga ziko osawononga maubale amene takhala nawo bwinobwino tikupita kumapeto mabe ndikupatseni mpata woti mutsiriza motani program ya lero tikhale tikubwera maprogramu mtsogoloko mpaka natitauzidwa programu yeniyeni kuti tiyenda bwanji ngati dziko koma padakali pano ngati MPC tizikupatsirani ndithu maprogramu ngati amene wawo ulemekezeka Mvula mutsiriza motani ineyo na ndiyambe ndimalize ndimene nambira kuti nkovuta kukhala ndi nzeru ndingangonena kuti mwina tithandizane tosefe kuzamaliro amenewo masympathies athu akhale ndi anthu amene atisiya apapa alafu Kasambala vice president mayi Shanilo Muluzi ndi ena wa 8 amene mwina paka pano tilipekaye maditiaza kuti mwina mizimu yawo ikusamutendere mabanja awo alimbe mtima ngozi imachitika malemba manena kuti munthu sumadziwa siku limene kuti ukamwalira uli kuti sikuti ukamwalira kuti kuchitika chani ukuza kuteka kuti umwalira mosayembekezera so maliro achilima apange kuti dziko lino tikhale amodzi ndikudziwa mundale zathu timakhala ndithu mosakhala bwino koma mwina izi tilile maliro onsewo mogwirizana singwapempha kuboma kuti mwina azitipasa ma-update pafupi kuti amalayo azidziwa kuti pamene zafika apa zichitike zina ndi zichani kumapita msogolo mpaka programu iziwike kuti timanga bwanji andi zimejokhazo medikalinepo nzeru zambiri zilibe
ine ndathokoza kwambiri kuti munatenga nthawi yanu kubwera program imeneyi kudzagawana izo mukudziwa za Dr. Saulos Chilima Malemu komanso ena omwe atisiya pa ngozi imeneyi. Zikomo kwambiri. Titsirize motero program yathu yapadera, tipitiriza mokupatsirani mapulogalamu oterewa pamene dziko la Malawi motsogozedwa ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera tikupitiriza kukhuza imfa ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Dzina langa Blessings Chileuka, tizamkuonera mapulogalamu otsatira. Ndapita.